Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz, yiem go yiem fatv daaih taux yie mbuo yiem naaiv Sacramento, 8 norm district jiex mbuo Iu-Mienh nyei hnyangx, fu'jueiv nyei nyeic nyei, mbuo daaih yietc hnyangx, mbuo daaih zuqc zoux nzunc jiex hnyangx orqc. Zinh ndaangc loz-hnoi se mbuo zuqc gapv yiem wuov laangz zoux yiem naaiv America deic-bung, mbuo zuqc njiec janx nyei dorngx. Haih fungc zoux mbuo daaih yaac mbuo mv zeiz gorngv zuqc daaih, mbuo zuqc ndortv zinh nyaanh lo haaix daaih, guangc jienv mbuo ziangh hoc lo haaix yietc zungv daaih. Laengz zingh camv mbuo oc. Liuz dangh gorngv laengz zingh mbuo hnangv lorqc daaih, maiv hiuv dapc ziec mbuo. Gorngv laengz zingh mbuo guangc jienv mbuo ziangh hoc yiem go yiem fatv lo haaix daaih. Yie gorngv deix jiez gorn ndaangc hnangv dauh mbuo gorngv mbuo jiex hnyangx jauv yie heuc ndau nyei Joux Weiv gorngv bun mbuo muangx. Ziouc gorngv deix nyei fai? Laengz zingh camv mbuo liuz, maaih deix naaiv mbuo maaih camv fingx nyei orqc, maaih America lo haaix, haaix nyungc janx yaac maaih fingx mbuo maaih aqv. Mv gorngv mbuo sienx haaix nyungc, sienx mienv, sienx Tin-Hungh ni, laengz zingh mbuo yietc zungv guangc jienv ziangh hoc mbuo sienx fim haaix nyungc mbuo daaih zuqc tengx doic nyei orqc. Laengz zingh mbuo. Hello everyone. What a joy it is to see all here tonight as we celebrate a new year. I want everyone to take a look around this room. I see friends, old and new, and I can think better company to welcome our new year with. Tonight is about celebration and a new beginning. Behind us lies a new year filled with moments that have shaped us, and this new year lies a fresh new chapter waiting to be written. The best part is that we get to start here together, right here and right now. Please make sure to eat and drink as much as you like. Share your hope for the new year and don't forget to save some energy for dancing, okay? Thank you very much. Laengz zingh camv oc. District loc, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz, maaih mbuo yie mbuo ganh yaac zoux mv jiex oc. Laengz zingh mbuo guangc ziangh hoc mbuo planning nyei wuov yietc norm hnyangx. Laengz zingh camv jiex mbuo district oc. Ih naaiv jiex mingh yie aengx dongh wuov gorngv taux laengz zingh mbuo sponsor nyei table oc. Mbuo mienh yie doqc yietc norm mbuox dongh fungx bieqc deix hnangv, mv baac mbuo yietc zungv tengx jienv maaiz dieh lo haaix nyanc hnaangx naaic, tov laengz zingh mbuo ga'hlen mienh tengx ninh mbuo oc, tengx jienv ninh mbuo. Laengz zingh taux ndau wuov Cengx Jien sai-jaux yiem San Jose oc. Gauv Gueix sai-jaux yiem San Jose. Gauv Gueix mv zeiz sai-jaux lorqc, kuv mi'aqv. Sai-Paanh oc. Laengz zingh Gauv Gueix sai-Paanh yiem San Jose. Liuz Si Maah Mai sai-jiu, San Buv sai-jaux yiem Susan City. Betv Seng sai-jiu, Uv Foux sai-jaux, Yietc Liemh sai-jaux, Lindsay sai-deix, San Luangh sai-paanh, Bauv Buangv sai-jaux, Naaiv Sengx sai-cinh, Zanc Tin sai-li, I Wuonh sai-li, I Wuonh sai-li oc. Faam Fongc sai-li, Meix Daanh sai-li, sai-jaux, Meix Daanh sai-jaux, Ingv Fin sai-li, Wuonh Luangh sai-fongh, Dorn Seng sai-deix, Dorn Fongc sai-fongh, Ih Zou sai-li, Yunh Siouc sai-jaux, Jouh Fuqv sai-li, Naaiv Fouv sai-jiu, Tommy Pan, US Iu-Mien Network, Joe Liouh Gamh Mbaang Band, Ndatv sai-paanh, Tong Siouc sai-jiu, Luc Fouv sai-jiu, Susan sai-jaux, Eric sai-li, Zoih Ciang sai-jaux, Jiem Zoih sai-deix, Mengh Fouv sai-deix, Lungh Luangh Sai-Donx, San Jien Sai-Jaux Production nyei Fiou Fiou, Zanh Foux Sai-Li, James Sai-Donx, Kevin caux Tony, Kevin Sai-Paan, Tony Sai-Li, Zanh Foux Sai-Li, James Sai-Donx, liuz Meix Daqv Sai-Jaux caux mbuo performance la'haaix deix, lamh mbong baix hnyangx la'haaix deix, mborqv lorh mborqv nzox, laengz zingh mbuo oc. Laengz zingh camv mbuo donation la'haaix mbuo tengx mbuo bieqc daaih caux mbuo gapv jiex hnyangx oc. Maiv mbuo yie mbuo zoux mingh oc. Laengz zingh mbuo oc. Mbaix daaih waac zaangv bun mbuo ganh yietc zungv daaih naaiv caux mbuo jiex hnyangx oc. Thank you very much. dorngx nzung gu'nguaaz nyei. Mbaix mbu'zangv mbuo bun ninh oc. Ok, jiex daaih nduov nyei.